ikut pasangan polo dan asam itu jadi bangun di tangan dari di Jawa di Batavia pati polo nulang pati nulang pangalaku pati polo nulang pangalaku pati pasnya nulang polo pagkakita menghadap suku marong dojo pati pasang dan jadi hanya bagas nilaku dan jadi hanya doa sakit nilaku mana saudara mana saudara mana luna mana bulana mana biaya basati doa itu sekarang atau kerap bagi hubungan kita dulu bagi kita kuat tepatnya balik kepada saya berhubung dengan mengulang
nungalele sona unana sarohani sadar ponjo ilala onia kadalani mula matu Tuhan Yesus si paluatan diri dan ditulah onadamo oana sadosani Roma jalo agogo siang Tuhan Yesusi ay kanona lo Tuhan ikona lobo suwi ulang matu Tuhan Yesus si paluatan diri dan itulah onadamo oana sadosani. Bagaimana matahari hasanah di sana, sesama hidup dan hidup, alai bapumpu mengungsi, marihiti akasi rodolan, tangan perhatian ibuku, utama tinggi membiku, sesama hidup menaruh alai marihiti dengan bahasa
Asini rohammu puji Allahmu manobus ibaiat orohaku kabeso ranganku inananku rohanani tonde Dungi 45 hasbungan rohaku hidup mangarau hehe maho alih hasbungan rohaku nama melintus jalan luar bunga bola mulu aka bunga dalam bunga supang tinggi pada dia bunga bola terbede suaranya turun diri di tanah kali.
Mula mengurus untuk dari pihak mempate doa yang berdua dengan surga. Amin. Kami ingin titik masa mengenai pasal 12. Salam. Selamat hari Merdeka Sempurna. Tadi ini masa mengenai pasal negara ini akan sentosa Anda minggu kelima Menteri Najis tanggal 9 2020. Topik minggu maka kalau hati ini dibalas. Yang Selasa tanggal 1 Juli 2020 dibantu pertanyaan sektor di sektor dulu lembaga seni keluarga sebuah ajas lembaga ini menurut awal di sektor itu lembaga seni keluarga kegiatan guru sini di sektor baru di lembaga seni keluarga ini semua orang dengan guru senaga doa di tanggal 1 Juli 2020 pertanyaan sektor di sektor sadar di lembaga seni keluarga seluruh ini menurut awal di sektor 2 di lembaga seni keluarga ini seluruh ini menurut orang doa di sektor di lembaga seni keluarga situs ini menurut mana alamat poin dari kegiatan dapat dua kepada dalam masuk kegiatan orang dua sama tahun di bahasa Sembur mudah-mudahan apapun perubahan karena dia kata iman tersurat di buat ayat 6 unang kosong kamu lagi ya alai satu atau kamu di kata bagi warna melalui yang boleh menawarkan mulia khususnya persetujuan tentang tahun masyarakat lain selama tahun pada umur sejauh mengalami guru masing-masing. Nah, Bapak Ibu anak raya, di Selasa tanggal 27 Juni 2020 di Basar Bapak saudara dan bawah di keluarga MMK Samara ini KRI Guru Sejuta di pasar dan semua dengan antara saudara. Mariana di Jalan Poros itu gabung gagal kasih dari dia masuk sektor itu. Nah, Bapak dengan pindah membuka sasaran pindah keluarga TKCC Sinaga dengan suku Rapopo Sadar dan pindah sasaran pilih jalan Samarinda jalan Selimon dan sasaran tinggal di lingkungan sektor sadar. Nah, bagaimana titik perbahasa nunggu mata pas-pas perbahasa Erwin Hamawan Apaham anak Mimanta di Apaham Tugudinan Takau Siaran Ruas Sudutnya BBB Samarinda Maringan dengan Ramadhan Satu Ketenang Blok C nomor 10 Do Asri Nabita Businus Buru mata bisnis tudinan takkan urusan kebaikan ruas dunia akan bisnis proses Samarinda Maringan di dalam gereja Samarinda Paman semua pada pada yang tanggal 4 Juni 2020
Sadaya kota-kota Bapak pemilihan dan dunia dengan juga makasih yang berkuas. Nada ulun tahun profesionalis dan pelayanan APBD 2020. Dengan pemohon dari Staf Cakap Posisi Terima dan Masyarakat APBD di 2020 nah dibangunkan di tanggal 29 sampai 2 Juli 2021. Muliakan upacara kami membangun remaja dan poso atau amanah nomor partisipasi negara. Perluan negara akan bersesuaian dengan juara dulu tangkis ganda campuran, juara dulu paduan suara. Bagi hasil rapat pada tahun presentasi dalam perayaan negara Sesekuasa nah yang dimana tanggal 7 Juli 2020 dalam rangka kegiatan pembantu RRI di 8 tahun antar sektor. Dapat Poliban putra masing-masing berjumlah maksimal 6 orang atau 2 bos dan 4 anak. Poliban putri masing-masing berjumlah maksimal 6 orang, 2 orang bos dan 4 orang anak. Dapat peserta pendidikan atau CCA peserta 2 orang sekolah minggu, 4 orang dewasa. Dapat total peserta 6 sampai 8 orang anak. Bagian C, Kabupaten kegiatan utama profesionalis dalam pelayanan kegiatan dengan juga mengatur luas atas perkara proposal berpartisipasi sektor ini. Bagian D, lalu hasil kegiatan utama profesionalis kegiatan dibantu rapat kegiatan profesionalis dianalisis tanggal 1 Juli 2020 pukul 1 siang 00 Pinanjungan Gagal Panitia atas rapat terapi Marangan di posisi bagian D dukung Timor Panitia profesionalis atau sosialisasi dengan kegiatan nomor 3 pendaftaran kategorisasi tahun ajaran 2023-2024 telah dibuka pendaftaran kategorisasi agama Sesekuasa tahun ajaran 2023-2024 bagi anak kami yang berminat untuk mengikuti pembelajaran sisi dapat mengambil formulir pendaftaran di proses ini. Kesempurnaan orang beragama jumlah siswa kelas keseluruhan 486.940.739 rupiah. Mulai penjabarannya materi di 26 Desember Nama saudara siswa ini pelayanan di Jawa Jalan Provinsi Surakarta doa ini pada hari dari pada ini yang masih di negara soal ini mati kita di pasal Surakarta kemudian oke saya matanya puji dia boleh ada seseorang bahwa ada ini pada saya menjawab sisi ada proses yang kapan tersebut boleh mau bagaimana sekarang masih Tuhan memang kami bahwa Tuhan mengenai pimpinan mahatam pada saat yang ada yang Tuhan dari beberapa pimpinan masa saja mahatam mengenai masalah dan sosok buaya terjawab dengan menjaga bukan Tuhan
saya mohon Bapak hal yang berkirimun ayai bagi kita sehingga asal di contoh lebih Tuhan sedia bisa sedia Tuhan memanggil ibu pos terbarami nah aku melakukan sesuatu tadi kita dulu Tuhan menghormati ini dan sedia itu kegiatan lain Tuhan asal di contoh lain asal dia dan tambah itu gimana sedia dia mudah-mudahan Tuhan nasoni anak guru yang mengajar pasal-pasal di minggu Sabtu yang masih berumah atas kami khusus dan kalau kami mengambil negara Tuhan kemana masuk keluarga sidang pada awal karena sebagai awal menurut Tuhan lain-lain Tuhan dan keluarga sidang di mana kita mempunyai keluarga dan hadir pada Tuhan mudah-mudahan Tuhan langsung ini dari Tuhan dia berasal dari dua keluarga menghormat Tuhan asal koma masuk ke keluarga Tuhan dari masih dalam koma namanya keluar asal dia ini terlalu di kedua keluarga Tuhan mudah-mudahan langsung ini mudah-mudahan dalam proses ini kami dan juga mereka bersama Tuhan. Jadi berhasil untuk Tuhan, baik Tuhan bersama Tuhan. Dan baik kami memberi wajah Tuhan, anak-anak berhasilnya memang secara semua oleh terus Tuhan kami dan bersama kami. Mudah-mudahan Tuhan suri kabar-kabar yang ini dunia Tuhan masalah masalah orang yang berguru dengan dia orang yang sedang orang tersidang dia pada program ini sebagai pemerintahan dan kami mudah-mudahan Tuhan tunggu benar-benar sebenarnya Tuhan ini proses kami atas sesuatu kami dan masa sadar bukan ada orang yang harus memiliki sesuatu Tuhan ini yang sudah mengenal Tuhan semua saya senang membagi mengenali kegiatan yang dihasilkan oleh kami dalam kami mata yang namun memberikan bagi Kristus amin. Lalu pasal kami itu untuk kedua panitia untuk membahas sosialisasi. Lalu orang sama ini kita saluran oleh dari mengalami baru di dia tahu proses namun perpasangan dan soalnya ada terlalu dalam budaya saluran soalnya yang mengalami mulai dari Tuhan upacara kami Makarengok Pulau Perseni dan Bapak dengan Mandala dan dengan di seluruh alami tangiang di dan seluruh tangai Widoboroha yang kota Mandala Perseni Pulau seluruh pengawas panitia bagi papan jalan ulang sebarang di bagasi Molos hasilnya tak perintah kalau kubur soalnya di badminton ganda campuran kita juara dulu satu kali yang di daerah dalam kami mendapat juara yang terkhusus buat anak-anak kami sebagai panitia ucapan terima kasih banyak atas segala partisipasi mulai daripada hari ini sampai dengan pelaksanaan di papan berjalan dengan baik. Soal-soal untuk tim sektor yang ikut ambil bagian dalam pelaksanaan proses ini di papan. Siapa yang
khusus lewat tersebut itu tersentuh itu ditanggapi dan juga sesuatu boyo banding apa. Jadi sesuai program ini yang ada dulu kegiatan pada Juli sini. Di bulan Kota do hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus. Kota do apel ima di halaman parkir HKBP Sentosa. Udutusi adorakso di tanggal 17 banat tado kegiatan imana perjolo kegiatan di anak kota sekolah minggu. Na padua hon patupo tado kegiatan ima bola voli ama dohot ina. Suang songoni dang cerdas cermat Alkitab manang CCA dohot tortor di patupa mau nanon sebelum tanggal 17 Agustus. Jadi kami mengido songon panitia tahun profesionalisme penata layanan HKBP di tahun 2020 masosoe damang dohot dainang asa ikut ambil bagian di saluhut program ni kuriat tananaing di Patupa. Sautik Patupona pa sahaton nami do atamoliat yang nami di saluhut support muna terlumu mima amang dohot inang proposal naung di padalan di panitia gudangna 450 sahatu sadarion proposali terkumpul 260 dobe. Jadi arop situtu rohanami adong dobe sekitar 110 naik. Asaboinyan kita sama-sama mendukung untuk program di Huria tua katiki namangihut alana adong dobe 2 naik program di Huriata dimana perjolo nakik di tanggal 17 Agustus dohot anon di akhir tahun kita pesta gotilon atong tua manami dohot inanami asa tadukung ma program ni Huriata boy mardalan dohot dengan pos rohata molo dengan tapatupa asido rohani Tuhan pasautot na do sude pasu-pasuna tuhita saluhutna Oma na boy upasatami hami songon panitia na mewakili madok sahalinai mau lihat gudang tudamang dohot dainang horas madihita Tuhan tama nama masu-masu hita mau lihat Tapuji Tuhan tas yang ede nomor 510 itu terus bersama Bapakmu pilihan salah saya.
Domanda olove aso. Tanpa sadar kata maka Idul oleh Tuhan, marwah rohani, marwah tempo, disalurna asih hodin terbiasam, nama-nama nami sahara di bagasan tikion, nami bagasan tikion oleh Tuhan, marwah rohani, marwah di bagasan tikion, ima disipoli rohani, dinara rohani bertamu ini, ajari, tergogoi, tergisugi patau hamil Tuhan, dina membawa kata bimbol dan pari asal kau oleh Tuhan kuhasi bagi hamil jalan kau melakukan kata bimbol atau oleh Tuhan aku lima ho ayo darah di hamil bawa Tuhan besar mari kita Kristus Yesus matanya kami amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu di lintasan Tuhan. Hata itu hata naga berojahan di bagasan Mingguan imana tasura di Rom di begitu mamuka seraya 15 saharo di ayat 25 Rom di begitu mamuka seraya 15 saharo di ayat 25 songono mahatan itu hata takasma tapayutihu Aidang hutolopi nahu baheni, ai nahu hagigihon ido hugula, dada na uhalomohoni. Alai ia hugula naso hinalomohon ni rohaku, nama nolopi maahu di hinadenggan ni patiki. Asadada ahu nama ulahosa, tungdo saido nama ngingani au. Ai huboto do danga dong nadenggan maringana di bagasan ahu madok di bagasan dagingku ia hagioton dapot doniang diau alai dan dapot anggo napatu pahon nadenggan aidada hula nadenggan na pinahagio ni rohaku na roai naso kuhalomohon ido hula alai molo hula naso hinalomohon ni rohaku danga pala ahu maulasa dosa ido tahe na maringanan di bagasan ahu asa jupang ahu songon aturan naroa do dapot diau nangpe di pangido rohaku maulahon nadenggan ai di halason jolma perbagasan nadiau do nian patik ni debata alai huida do patik na asing di bagasan akaruas ni dagingku namar musuh do pak patik na di bagasan rohaku gabe di patutuk do ahu tugonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagingku oe au jolma nadangolon isema paluahon ahu sian pamatang hamateanon mauliate ma hudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus tu hatai dibaheni au sadiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku alai mangihuton dagingi patik ni dosa ido huoloi disido sahak ni turku jamitanta dihita saluhuna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus nakindunga tapai hutihut hatan itu hata jalatakas do didok di bagasan turpu jamitaom oma paru kilon ni patik doho dosa di rohani jolma taida mamuse amanginang nagabe tema di mingguta di bagasan tikion mencintai hukum Allah maka lo mohon patik ni debata jadi dihita saluhu na jolma adong dope nama dok rupani molo diula patik boy maibana masuk tu surgo
Ido rupani ubahin na gudang do jolma di bagasan partikian sinwaingo mabahen akalarangan-larangan terlebih mamusenang dia kahuria-huria na asing pe gudang do nama bahen aka patik manang larangan adong marupani nama do dang boy maddo hoti adat dang boy mangalang na margota adong mamuse nama do barang boy manipan ulos dohot akalan na asing se na hobar tusi jadi dihita saluhuna amanginang gudang do jolma nama bahen aka aturan-aturan manang larangan-larangan hape sati tongna sati kosna amang dihita saluhuna nama bahe kita selamat ima holan ala asini rohani Jehovah Sabingdo ubahen na boy hita malua ikon hapor siau taido molo na manglah patik sian patik perjolo saharo di patik pasapuluhon amanginang na pasti hita sude dangadong na sanggup mangulahoni molo na kina didokon hola mangulah patik boy masuk ke surga na pasti martihas do hita disi dak sempurna hita disi na pasti amanginang molo di hita saluhuna molo didokon do selamat asa masuk ke surga mangulah patik molo taida do gabi madabu doi tugijang ni roha jala di soma rupani gabe dietong-etong ma kebaikan dan keburukan yang sudah dilakukan gabe dietong-etong gabe dang murni dang ias dang tulus be sian pangalaho na dibagas rohatay mangulahoni aw nakinan nga marminggu siado na dang marminggu ni namar panika gabe ditudu-tudu ma hasalaan ni donganna gabe gumodang ma manudu hasalaan ni donganna jala ido na masa nang tuhala parise saduse luar biasa do nasida mangulah patik mulai sian patik parjolo saharo di patik pasapuluhon diulahun nasida doi alai gabe utip do larangan-larangan patik di bain nasida siang holong ido molo dihalak parise targoar do nasida mangulah patik si boto surat sudena tersurati di boto nasida alai dak porsea nasida tu de bata ditolak nasida do de bata jalan muselang gabe parjolo sahali pitor di bereng nasida do tu latar belakang ni de bata ai seru Yesus pitor nina do rupani da anak ni tukang hawi do ni nama muse ido molo halak farise dukoni halak saduse badak porsea nasida dihayoni Tuhatta Yesus Kristus jadi molo dihita amanginang saluhuna hita ikodo benar-benar maka lomohon maka siholi patik ni Jehovah molo tarkoar do hita halak Kristen disodo hataridaan na mangula do tod di purbadia di bagasang loluta marhite-hite na tangi na tinggil rohatai manangihon doho mangulahon hatani Jehovah mulu saya maus do nakinan holan alani patik boy selamat taida mamu senang hatani si Martin Luther holan ala asini rohani Jehovah Sabingdo ubahen nama lua jolma jala selamat jolma ikonido jala disodo amangi nang tapatuduhoni sian rohana ias rohana tulus na bulus laho mangulahosa jala di badan Nairobi taidama ketika Adam dan Hawa ditempatkan di Taman Eden
Jolo parjolo do dipatiki de bata. Inganani. Unang Allah kamu hau na di parsitonga anon. Pargueni naroa doho na dengganin naka. Alai jolmai taida ma amanginang siadam doho si Hawa pitor lari dorohana sida asa ukijang ibana parbinotoanna siad de bata. Pengen tahu, ingin tahu, idiana dilarang, baido diulah. Aido pola ubahen Roma simbolis merhite-hite ulo pangamma asa di motoho idiana uli idiana dengganin naka asa sarupa ho doho debata ninna rupana. Jala di somba gabe targiur marohani si Adam doho si Hawa mangat tosa. Baujungna dipangamma. HP nakinunga dipatiki debata sudah dilarang. Tetapi olo depe mangatosa. Alai dung dialang aha mamusena terjadi amangina. Saling menyalahkan omma dosai. Mengkambing hitamkan. HP nakinan nunga suami istri si Adam doho si Hawa. Alai taida mak parupuani menyalahkan. Ulo musekan jalan menyalahkan, saling menyalahkan manasida antara Adam dan Hawa. Dohot si Adam dohot si Hawa marhite-hite tu ulo musekan saling menyalahkan. Jala itu nama sanang di bagasan permuluat tape imahinor honni dosa. Muluadong na salah rupani di tonga-tonga niaka ulau-ulau ta naso tikos naso pas rupani. Asa unang disalahon, ay godang do jol maon merasa rupani molo disalahkan, haci dorohana kan, manang dang molo disalahkan. Asa unang ho na aw nina rupani kan, ujungna disalah-salahon ma donganna. Ada usiadona di nina rupani kan, nakpedak tutu. Hape ula-ula na do na sopas, ulo do songoni. Jarang do rupani ido salah doa wamang, ido salah doa winang, jarang doi. Alai na saling menyalahkan odo, mengkambing hitamkan orang lain. Jadi dihita selalu na amanginang berkata jujurlah. Mulu salah, mulu dinggan. Dan ido mabai kita tudalan na dumenggam muse. Alai ido na masanang dingolu nisi Adam doho si Hawa. Alai dung badamu nasida tu dosa, taida mamusenang dung di jauh di batana sida Adam di dia doho nina rupanika tutu gabe di botona sida do idia naroa idia nadenggan gabe mertabuni do si Adam doho si Hawa. Ujungna jauh sebelumnya juga sudah ada karya keselamatan yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Idona taida adong do karya keselamatan ini dan di luas di batajol mai di bagasan kematian nasa leleng ni leleng na dan di halomorohan di batai ido pola ubahen gabe digenapi di batama Roma di bata di perjanjian baru gabe ibaru masudena gabe ibaru dungro de bata tu pertibiong di somma rupani danga dong be perbedaan sudah sama rata dia dopan di debata. Jala odona ditentang di debata taringo tunggolu niaka farise saduse. Dada utibo rupani pati siang holong ate. Alai ikut do adong holong di tonga-tonga niaka ngolu nina porsea. Ikonima. Jadi dihita saluna manginang asa molo tadok do hita anak di debata kita sudah menerima keselamatan yang pastinya juga kita akan benar-benar mematuhi yang sudah ditetapkan Tuhan. Aha maya manginang ima uhum di debata napi natik kon di debata ikut daulah hodoi jala di ngolu na persea ikut do mangulahon buah-buah roh. Ikonadong do amanginang buah-buah roh di bagasan ngolutan. Kasih, sukacita, damai sejahtera. Kesabaran,
dohot uduk na ate. Iko na rong do idingolu ni aka na persea. Jala hagiot ni dagitai amanginang iko boy do tahorong. Harus mampu menguasai diri. Unang do rupani madok di bagasang goluna, aku sudah selamat. Nggak ditobus debata, hado sau kunina rupanikan ujungna selalu dan selalu berbuat kesalahan-kesalahan. Unang biat tong mencintai dosa. Ai molotai do patiki amanginang di gobar honido sudah aka hado sau tai. Ido rupani molo ditata liturgista taida amanginang cumolo do patik terpampang ditata liturgistai baru pe asa manesa dosa. Ala memang dang mampu hita maulahoni. Molonung ngadang taulahu sada manang marga busita alai pati perjolo saharo di pati. Pawaluhon manang pasiahon taulahon alai pati pasapuluh dak taulahon disodo amanginang ba dak sikop dak sempurna. Molo tari utu keselamatani hinorhoni na berbuat manang mangulahu pati badang boy sikop. Saluhuna di pasiko debata merhite-hite harorona tu portibion dinamate tu hatta Yesus tersilang ibana humoko pita jolma perdosa. Artina molonunga tadok hita halak Kristen molo pursea hita ulahoma pati ni Jehovah. Jadi dihita pesaluhuna aka amanginang yang pastinya juga di rumah kita juga kita membuat aturan-aturan tertentu. Asa unang gabe bebas na aka yang aku tayate. Selalu do dibain aka larangan kan. Harus pulang jam 9 malam nina rupani kan. Harus belajar, harus ini nina rupani. Godang do aka aturan-aturan tabain di bagas tabe. Alai di soma di aturan-aturan ni amanginang asa unang gabe mabaur aka yang aku tai itu aka unsur-unsur na negatif ate. Termasuk may aka pergaulan-pergaulan bebas kan. Ay guarna pe larangan berarti asa diulahon do kan. Alay godang dona melanggar. Apalagi mamolo songo kita amanginang molo taida do rambu-rambu lalu lintas. Ay larangan do tohi kan. Asa selamat do jolmai ubay na dibain. Alay taida ma godang dona melanggari. Nggak diberek rupani lampu merah, nggak waktu nasok kan? Ikon sodo disi. Alai taida mah godang dona melanggar. Alai dung dilanggar mana terjadi? Baulo marupani terjadi tabrakan dohot akalan asing kan? Ima resikona konsekuensi yang harus diterima. Alai godang dojol mana raus disi. Jadi dihita saluna apa yang sudah ditetapkan, apa yang sudah dilarang, dipatik ke debata, taulah homma amangina, unang gabi talanggar. Ido warna hita halak Kristen, mengolu di uhum ni debata, makasih holi uhum ni debata. Unang do rupani, taida manang si Paulus penang, baluar biasa do. Awalna hadu sauni ibana kan? Dengan pitorna porsiasi itu tuh ibana di Yesus Kristus daun. Alai awal mula nih ngolu ni si Paulus, na perjolo sahali guarna si Saulus do. Adoran so porsi ada pe ibana tuh hatta Yesus Kristus. Alai taida madi todo debatado si Saulus nagabe para rato barita nauli dada ala na mangulahun patik si Paulus. Alai dison ala ula-ula ni si Saulus mangulahon akan arorangdo. Memang julahon ibana do aka adat istiadat ni aka Yahudi. Julahon ibana do. Alai taida ma mangalele halak Kristen do ibana. Pamate hope jadi do. Dak pola persoalan di ibana. Asal mamate halak Kristen ini narupanika. Alai taida ma tiki merdalan ibana tu damsit disodo ditakut debata ibana. Asa unang mago ibana tu hamate yang sisa leleng ni lelengna.
Ido pola ubahe ditakut debata ibana ala asini rohani Jehovah tu ibana. Dituturi ma ibana marhite-hite penglihatan. Adong do rupani sada halongangat di si Saulus ujui mapitung do si malolongna. Dan bo ibana marnida toluari tolu borngin. Alai disomma dituturi debata ibana ujungna porsiasi tutuma si Saulus tu debata gabe si Paulus maguarna. Omana gabe para ratu barita nauli sapala na ditakut ibana debata merperkue doha porsiauna. Sapala nunga dipasah debata asini rohana itu si Paulus merperkue do nanyulana. Sudah aka ula-ula ni si Paulus dung para ratu barita nauli ibana sahatu nama tepe dihangoluhon ibana do nasian debata. Jalahita pena molon ngatar berhala Kristen amanginang taulahom mana pinatikon di debata. Unang be saya tidak dati merdosa. Unang be saya mencintai aka napa peol-peol uhum kan. Unang be tidak dati manang dai sita tuaka naung dilarang debata. Taida masih pati perjolo saharo di pati pasapuluhoni baunang menggadai-gadai hata kan. Baunang rupani mencintai aka narorang nabusuk kan. Unang gabi munafik ngolut tau. Aidona terjadi di ngoluni aka halak parise. Gabi terjadi do di nasida di ngoluni rohana sida ima kesombongan rohani. Ala rajin nasida tu bagas joro rupani di boto nasida patuturhon hatani tuhani gabe menudui hasalaan didongan do nasida. HP hadosaun nasida kesalahan nasida dan libereng nasida. Jadi hita periko doa manginang mamereng tu diri tasad diri. Unang gabe mamereng-mereng hasalaan didongan kita. Kita sendiri ma tapareso. Molonunga sudah hita mamareso diri kita masing-masing amanginang yang pastinya juga tarida do kedamaian. Allah sudah nunga medau sian aka pertikaian nate. Molo talio rohata itu nadenggan do sudah. Alai molo talia do rohata itu naro orang tu naro roa do sudah. Dangarung natama, dangarung nadenggan, dangarung na sempurna. Ima mulut tahu. Jadi dihita salu namari benar-benar ma gabe ibaru dia depan di debata. Unang be saya selalu hita manginang mangulahon aka dosai. Sudah naung pinatikon di debata tapadau mai. Sudah aka hosom, aka elat, aka teal, aka late tapadau mai. Asa mangolu hita. Mangolu di bagasan asini rohani debata. Sudah hita naung tinobus di Jehovah do hita. Nunga majalo asini rohana siap debata hita. Molo persia hita udu do hita muse mangulahon na pinatikon nai. Atong di hita saluna benar-benar mahita amanginang mangulahon uhum ni debata jala tarida mai siap perbue ni aka paddohata parlakaata sudah aka karakterta hobarma tulomoni rohani Jehovah. Mulut aboto do aka dosa aka narorang aka naroa unang bedi todong. Ido namasa nang dingoluni si Paulus penang kan. Aido do kibana do rupani naing donian aka nadinggani di ulaibana alai gabe naruai do di ulaibana ala ni aka dosai. Alai disomahita laho mempelajari jala mangulahon menguasai diri mangorong diri iko boy do hita mangorong mamangina unang do gabe sabibas-bibas na ngolung taon mangulahon aka dosa unang adong siapa lu siapa gue unang adong somoni ate mulo di bayi ngodongan na ditangi homma olo tutu dang pasape iko songono do HP itu rin naman yan ate asa lem tu denggan na saluhuna unang masa be aka niang saling menyalahkan molo tumpe adong aka namasa na salah do takalan na asing marsijak kono mahita taingok mah dak sempurna ngolu tau saling memaafkan saling marsihaholongan sudena ai ruas ni Jehovah do hita saluhuna naung tinobus ni Jehovah
Atong molo anak ni debata kita amanginang, toktong mahita mencintai hukum Allah, maka lo mohon patik ni debata. Amin, martanya yang mahita. Ido tutuale Tuhan marula-kula dohami madong oleate Tuho disaluhuna asi doho dengan dibasam nama dongani wolunami sahara di bagasan tikyon. Terlobi nan di bagasan tikyon ale Tuhan dihatam nang utangi kami ajari pergugoi perbisuhi kami asa tok kami tahu manglohosa di wolunami singelipari asa huhasi holi kami ma saluhuna naung pinatikom mutuhami ale Tuhan asa gabe ianakon hasolo mandiroham mahami saluhna jala tarida male Tuhan di ngolu namion saihu pada ohami matutu aka hosong elate ala idole Tuhan napa holako kami sen akka dongan nami asi maroham tuturi hami di bagasak kolong nasiako asa marsiha holonga kami sama hami asa tarida ma kedamaian di tonga-tonga ni huriam terlebih le Tuhan dia dopa muna badiai atau ngale Tuhan tong maho nama dongani hami saluhna pasu-pasu saluhna ruasmu lehono muhahi pason hagogoon habisuhot tunasida samargogo marbisu kali Tuhan dina madalani ari-ari ngul nasida atong omahami saluhna saha di homa ngulunami marhite-hite Kristus Yesus matanya kami Tuhan amin. Marende mahita hukum mahita papungu pelean